Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ողջոյն ձեզի, սիրելի հարազատներ, բարի լոյս ձեր բոլորին։ Յոյսով ամէնքդ ալ Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով ողջ եւ առողջ էք։ Այսօր իններորդ ու վերջին օրն է Աստուածամօր վերափոխման տօնախմբութեան։ Եւ կ'ուզեմ այս սքանչելի տօնախմբութեան շրջանը աւարտել Աստուածամօր կատարած մէկ հրաշքով։ 17-րդ դարուն Եգիպտոսի մէջ Աբու Սաադ Աբու Թիկի անունով մեծ կախարդ մը կար։ Անիկա դէպի Ասիութ կ'երթայ, Ասիութը կեդրոնական բաժինն էր Եգիպտոսի, ուր աղքատութիւն էր, անուսութիւն, մարդիկ ուսումէ հեռու, աղքատ, ահաւոր վիճակի մէջ կ'ապրէին։ Այս Աբու Սաադ էլ Աբու Թիկին բարձր ուսում առած էր եւ հետեւաբար իր կախարդութիւններով կը հմայէր ժողովուրդը ու մեծ գումարներ կը շահէր։ Իբրեւ թէ կեղծ բժշկութիւններ կը կատարէր, սաղմոսներ կ'արտասանէր, աղօթքներ կը գրէր, բայց բոլոր այդ աղօթքներուն, սաղմոսներուն ետին կախարդական իր ծածկագրերը, իր քոտերը կը դնէր։ Ինչպէս այսօր կախարդները սովորութիւն ունին աղօթքներ արտասանել մարդոց աչքին առջեւ, բայց իրականութեան մէջ կախարդութիւն կատարել։ Եւ այսպէս անոր համբաւը, հռչակը Եգիպտոսի մէջ կը տարածուի։ Ղպտի եկեղեցւոյ պատրիարքը այդ օրերուն, ուրեմն Մարկոս պապը անձամբ Աբու Սաադին դիմաց կ'ելլէ եւ կը պատուիրէ անոր, որ ապաշխարէ, ետ դառնայ ու վազ անցնի, հեռանայ այդ կախարդութենէն։ Սակայն Աբու Սաադը կը ծաղրէ Մարկոս պապը եւ ուզելով ցոյց տալ իր զօրութիւնը, թէ ինչպէս ինք կրնայ նոյնիսկ երկինք բարձրանալ, մարդիկը կը հաւաքէ ու անոնց դիմաց չար ոգիներուն կը հրամայէ, որ զինք բարձրացնեն դէպի երկինք։ Եւ իսկապէս, երբ այս չար ոգիները Աբու Սաադը երկինք կը բարձրացնէին, կ'ըսուի, որ Մարկոս պապ եւ քրիստոնեաներ աղօթք կ'ընեն ու յանկարծ երկնքի մէջ սահման մը կը գծուի, որ չար ոգիները աւելի չեն կրնար բարձրացնել Աբու Սաադ կախարդը, հետեւաբար կը լքեն զինք ու Աբու Սաադը կ'իյնայ, երկնքէն վար կ'իյնայ ու գետին պիտի հասնի ու խորտակուի, կտոր-կտոր դառնայ։ Յանկարծ բարի Աստուածամայրը Սուրբ Մարիամ կը յայտնուի ուղղակի եւ կը գրկէ Աբու Սաադը իր գրկին մէջ եւ հանդարտիկ մը գետնին վրայ կը հանգչեցնէ։ Աբու Սաադը Աստուածամայրը տեսնելով կը զղջայ, կ'ապաշխարէ եւ կ'երդնու, որ այլեւս կախարդութեամբ պիտի չզբաղի։ Սակայն դժբախտաբար ամիս մը ետք չի կրնար վազ անցնիլ, հեռանալ իր կախարդական կիրքերէն ու ետ կախարդութեամբ կը զբաղի։ Բայց կարճ ժամանակ մը ետք անդամալոյծ կը դառնայ ամբողջութեամբ եւ անկողին կ'իյնայ։ Աստուածամայրը կրկին անգամ անոր կ'երեւի եւ կ'ըսէ. «Եթէ կ'ուզես ամբողջապէս բժշկուիլ, ապա ճշմարտապէս պէտք է ապաշխարես եւ տանդ մէջ եղած բոլոր կախարդական գիրքերը պէտք է ոչնչացնես»։ Աբու Սաադ իր որդիին, զաւկին կը պատուիրէ, որ իր կախարդական բոլոր գիրքերը տանի եւ ջուրը նետէ։ Իր որդին կը հնազանդի իր հօր, սակայն ամբողջ գիրքերը չի տանիր, այլ գիրքերու մեծ, մեծ մասը կը տանի ու ջուրը կը նետէ։ Երբ կը վերադառնայ որդին, հայրը տակաւին անդամալոյծ էր։ Եւ Աստուածամայրը ըսած էր. «Երբ որ բոլոր գիրքերդ ոչնչացնես, այն ատեն պիտի առողջանաս»։ Եւ Աբու Սաադ ինք ալ տեսնելով, որ դեռ չէր առողջացած, իր որդիին կ'ըսէ. «Տղաս, ես քեզի ըսի, որ բոլոր գիրքերը, տակաւին պահած գիրքեր ունի՞ս»։ Եւ կը խոստովանի տղան, որ այո, դեռ կախարդական կարգ մը գիրքեր պահած է տան մէջ։ Հետեւաբար այդ գիրքերն ալ կ'առնէ ու կը տանի ծով կը նետէ։ Ու երբ վերջին գիրքը կ'իյնայ ծովու մէջ, կ'ըսուի աւանդութեամբ, որ ամբողջ ծովը կ'եռայ, որովհետեւ այդ չար զօրութիւնն է, որ ահաւասիկ կը կործանէր։ Եւ այդ ժամանակ Աբու Սաատը կատարելապէս կը բժշկուի ու ոտքի կ'ելլէ։ Եւ ատկէ վերջ ինքզինք կը նուիրէ Քրիստոսի եւ կը դառնայ սարկաւագ Ղպտի օրթոդոքս ուղղափառ եկեղեցւոյ մէջ, եւ այս մեծ կախարդը այս անգամ կը սկսի սքանչելի գովեստներ ու շարականներ գրել նուիրուած Աստուածամօր, արաբերէն լեզուով, առաջին արաբերէն լեզուով Աստուածամօր նուիրուած շարական գրող եղած է Աբու Սաատը։ Եւ մինչեւ այսօր Ղպտի եկեղեցւոյ մէջ Գիակ ամսուն, Գիակը Ղպտի եկեղեցւոյ մէջ չորրորդ ամիսն է, բայց դեկտեմբերի 10-էն մինչեւ յունուարի 8-ը երկարող այդ ժամանակաշրջանն է։ Այդ շրջանը, սիրելիներ, այդ Գիակ ամիսը Ղպտի եկեղեցւոյ մէջ նուիրուած է Աստուածամօր, որովհետեւ Աստուածամօր գովքը կը հիւսուի եւ նաեւ յիսնակի ժամանակն է, որ Քրիստոսի սուրբ ծննդեան պահեցողութեան պատրաստութեան ժամանակն է, եւ ահա այդ շրջանի բոլոր երգերը Աստուածամօր նուիրուած կը վերագրուին Աբու Սաատին, նախկին կախարդը, որ դարձաւ Աստուածամօր գովքը հիւսող մեծ շարականագիր։ Ահա տեսէք, սիրելիներ, որ Աստուածամայրը ինչ բարեգութ է եւ ինչ բարեխօսութեամբ իր որդիին քով բժշկութիւններ կը կատարէ։ Հետեւաբար, մենք ալ, եղբայրներ եւ քոյրեր, դիմենք Աստուածամօր բարեխօսութեան։ Կ'աղաչեմ ձեզի, եթէ որեւէ մէկը այսօր ձեզմէ նեղութեան մէջ է, դժուարութեան մէջ է եւ կախարդներու կ'ուզէ դիմել, հարցուկներու կ'ուզէ դիմել, թուղթ ու գիր ընողներու կ'ուզէ դիմել, չհամարձակի, որովհետեւ հոգեւորապէս պիտի անդամալուծուի եւ նաեւ կրնայ մարմնապէս անդամալուծուիլ։ Այլ հեռու մնացէք, սիրելիներ, կախարդներէն, հարցուկներէն, թուղթ ու գիր ընողներէն, բախտ նայողներէն, այլ ամենասուրբ Երրորդութեան վստահեցէք։ Աստուածամօր բարեխօսութեան դիմեցէք եւ հաւատացէք, որ ամէն տեսակ թուղթ ու գիր, ամէն տեսակ կապանք, ամէն տեսակ անէծք պիտի քակուի ձեր վրայէն, ձեր ընտանիքին վրայէն, եւ դուք խաղաղութեամբ պիտի ապրիք, ինչպէս Աբու Սաատ ինք ապրեցաւ։ Եւ գովաբանեցէք Աստուածամայրը իր օրհնեալ կին ըլլալուն համար, օրհնեալ հարս ըլլալուն համար Սուրբ Հոգիին, օրհնեալ մայր ըլլալուն համար Աստուծոյ Որդիին։ Եւ ան մշտապէս պիտի աղօթէ ձեզի եւ բոլորիս համար։ Թող այս Աստուածամօր իննօրեայ վերափոխման տօնակատարութեան շրջանը նոր սիրելիներ, նորոգութիւն բերէ մեր կեանքի մէջ, որպէսզի մենք ալ իր նման առաքինի կենցաղով ապրինք եւ Յիսուս Քրիստոսը մեր սրտի մէջ կրենք, Սուրբ Երրորդութիւնը փառաւորելով։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, բարի եւ օրհնեալ օր ձեր բոլորին։